Самар хулинчи культурӑпа социаллӑ хутшӑнусен центрӗ чӑваш халӑх пуянлӑхӗ ҫинчен видеофильм ӳкерет. Паян вӗсем Канашпа Комсомольски районӗсенче ӗҫлеҫҫӗ, унччен вара Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче пулчӗҫ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ҫӗршыври халӑхсен пуян йӑли-йӗркипе хӑйне евӗрлӗхне упрассипе ҫыхӑннӑ проекта Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе пуҫарнӑ. Ятарлӑ ушкӑн Чӑваш Енсӗр пуҫне Мари, Пушкӑрт, Удмурт, Мордва, Тутарстан республикисене, Киров, Чулхула, Оренбург, Пенза, Самар, Саратов, Чӗмпӗр облаҫӗсене тата Пермь тӑрӑхне ҫитме палӑртнӑ. Пирӗн республикӑна вӗсем 3 кунлӑх килнӗ. Чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхне упракан, ӑна аталантаракан ӑстасемпе тӗл пулаҫҫӗ хӑнасем. Людмила Балтаева, сӑмахран, ҫемйипех ҫак яваплӑ ӗҫре тӑрӑшать. Темиҫе ӗмӗр каялла пурӑннӑ несӗлсен ҫи-пуҫӗпе капӑрлӑхне тӗпчесе халӑхра тӗлӗнмелле пуян пурлӑх сараҫҫӗ вӗсем. Кунта кашни тенкинче пирӗн Пӑлхар патшалӑх вӑхӑтӗнчи упранса юлнӑ паллӑсем. Унта малта чӑн малтан пырать хӗвел палли, ун хыҫҫӑн телей ҫыххи, вара ӗнтӗ вӑрлӑх паллисем. Пӗтӗм ҫӗрте управпа, хӳтлӗхпе, аталанупа ҫыхӑннӑ паллӑсем. Тум ҫинче те, хӑть тӗрӗ ҫинче те пӗрремӗш хӗвел палли, чӗрчунсен палли, йывӑҫ-курӑк паллисем пӗтӗм ҫӗрте ҫавсене эпир упраса хӑварса хальхи шайра кӑтартатпӑр. Авалхи йӑла картинчен тухмасӑр ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнса тунӑ капӑрлӑх пирӗн халӑхӑн манӑҫма пуҫланӑ пуянлӑхне ҫӗнӗ варкӑш кӗртме тивӗҫ. Кашни халӑхӑн мӗн авалтан хӑйӗн ҫи-пуҫӗ пулнӑ. Чӑвашсен ҫак пуянлӑх аван упранса юлнӑ. Уйрӑмах шӑрҫапа, тӗрӗпе тата тимӗр укҫапа капӑрлатнӑ ҫи-пуҫ куҫа илӗртет. Хӗрсем халӗ те тухья, хӗрарӑмсем хушпу тӑхӑнаҫҫӗ. Арҫынсенче вара, шел пулин те, сӗм авалхи асаттесем тӑхӑннӑ ҫи-пуҫ хатӗрне сайра куратпӑр. Людмила Балтаева ҫак чӑнлӑха пӑрахӑҫа кӑларасшӑн мар. Чӑваш арҫыннин тивӗҫлӗ пуҫ хатӗрне вӑл ҫӗнӗрен йӑлана кӗртесшӗн. Ытти халӑхсем хӑйсен калпакне тӑхӑнаҫҫӗ пулсан пирӗн ҫак пуянлӑхпа мӗншӗн мухтанмалла мар-ха? Культура еткерлӗхӗ пирки фильм ӳкерекенсем халӑх пултарулӑхне аталантаракан ал ӗҫ ӑстисемпе те тӗл пулаҫҫӗ. Евгенийпа Алевтина Ларинсем йывӑҫран тӗрлӗ юмах-халапри сӑнарсене касса кӑлараҫҫӗ, кӳлепесене чун кӗртеҫҫӗ тейӗн. Куравсенче халӑх тӗлӗнмелле йышӑнать, ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, мастерсем пӗтмен-ха теҫҫӗ, тав туса сывлӑх сунаҫҫӗ. Уяв фольклор ансамблӗпе тӗрлӗ юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсен пултарулӑхӗ те аудиовизуаллӑ энциклопедине кӗмелле. Акӑ Етӗрне районӗнчи Пӗрҫырланти Сӑр Ен ансамбль хӑйсен тӑрӑхӗнчи йӑла-йӗркепе паллаштарать. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗпе, ҫи-пуҫӗпе тата ытти хӑйне евӗрлӗхпе кӑсӑклантарать. Халӑх йӑлин пуянлӑхне истори валли ҫырса хӑваракансене вара Канашпа Комсомольски районӗсенче пурӑнакансем те анатри чӑвашсен уйрӑмлӑхӗсемпе паллаштарӗҫ. Несӗлсем патне таврӑнма пулӑшакан энциклопеди пуххи пӗтӗмпе 14 видеофильмран пулмалла. Пирӗн культура пуянлӑхӗ унта хӑйӗн вырӑнне тивӗҫлипе йышӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.